sih? Oh kawan-kawan, nah ini kita di Abang Tuna ini kita lagi makan Indomie ini. Ini Indominya, terus kan kita mau makan. Ma potongin dulu ininya. Itu potongin dulu. Itu sudah dipotong, terus kan kita makan pakai nasi dan telur. Doa dulu ya. Terus udah kayak gitu, sekarang kita akan makan pakai telur. Ini kayak gini. Ini bisa rasa ayam bakar. Ini katanya pedes banget. Kedua, sudah siap? 1, 2, 3, makan. Ini katanya pedes, sepedes ghost pepper. Peppernya 1 juta. Kang. Tuh makannya. Tapi aku mati mau lagi gagal. Aku pengen dadinya. Cepat. Nanti makannya guys Kang. Ini makan telurnya lagi dulu sampai habis dulu. Tunggu. Ini juga ada telurnya, juga ada keju ini. Minyak warna hitam yang cuma ada 1 bumbu doang. Ya, dan dapat sendok. Garpu. Dapat 1 garpu. Yang menetes-netes ini. Mati karena dulu serem banget. Ini udah mau habis ini nasinya ini. 1. Sudah mau habis ini. Terus kan contohnya. Gila enaknya. Ini pedas gila. Nak cuba mi Maggi pedas gila. Mau tak? Sikit. Itu deh juga sama pedas nih. Mau 1 pusing? Pusing. Bang. Nah. Bang, makan mie-nya sampai sudah sedikit. Kok aku belum bisa. Mentokin lagi nih. Tinggal ini. Ada lagi. Sebagian airnya kita masukin ke ghost pepper. Makan kan? Ini porsinya itu Kita makan Indominya. jauh lebih dikit daripada Indomie. Kalau misalnya 10 ya. Wow. Ini banget Indominya ini. Kita lihat. Abang, keren banget saja. Jamongan ini. Yang makan itu apa? Yang makan apa ya? Ada nasinya ini. Itu deh ini. Lagi banyak. Kak, coba kalian bisa tunjukin ke abang. Coba tunjukin ke abang. Mau iki. Udah dimakan, ya kan? Jadi kita akan makan lagi. Tapi sekarang videonya sudahan dulu karena sekarang ini udah waktu sudah lama aja. Bye bye my friend. Dah. Sekarang tinggal video derek.
Udah tamat terkait tapi ini. Apa ya? Oke guys, berlama-lama kita langsung makan saja. Makan kita baca doa dulu, baca doa dimulai. Akunnya mata pami doang. Itu akunnya dia. Yang dia tepis. Oh, kamu udah. Saya tapi, ya ini biasanya kayak ayam geprek.